Joy! Joy! Hah, dek ang Bono? Bantuak dikaja itiak patah nampak ang dek den. Aden yo mangecek ampek mato jo ang, Joy. Ah, tu. Aden ado masalah barek dek ang, Joy. Masalah ang kecek ka den, masalah den limo latakan. Aden dak ado masalah mah dek ang, mako kamari. Mailang utak panik. Iyolah, basobok karambia anyuik wak kiro. Ko ah, masalah bini den dek ang, Joy. Nyo lari bini ang di urang? Indak. Bini den bagak bana dek ang. Marasai den tiok ari kanai tangan. Tapi ang baru kawin. Ha, itulah dek ang. Ah, ndak bitu doh. Ang caritolah ka rabab ko ah. Ah, onsolah rabab tu. Ah, jadilah. Hari pagi urang babiduak, babiduak taruih ka muaro. Seri Abi carito masuak, kini tajadi bana jo diri ambo makanduange. Atu caritoan lah. Anak mancik, anak tupai, bakaja-kaja ateh pamatang. Kok iyo carito ka dimulai, ang agiah den rokok agak sabatang. Ndak ado rokok doh. He, baa ko waang kere bana. Ayam berkokok di atas genteng, kalau kita tidak merokok, kita tidak ganteng. Ndak ganteng, ndak lah. Layang-layang di Pulau Geni, hinggok di tiang biduak gadang. Kok dibilang parasaian den taun kini, raso dilamun ombak gadang. Hah, bunyi tu? Tapi mak kono dilamun ombak gadang. Oh iyo, iyo. Angko ado-ado sajo. Jikok dibilang-bilang bana, tumpak kapado diri ambo. Sabananyo iko rasio ko dek waang mah, tapi bialah den sabuikan ka ang sakali ko. Babana den, jan sabuikan ka urang lain dak. Cukuik awak sajo baduo nan tau. Aman Pono, rahasia terjaga. Pado suatu hari wakatu tu, aden sadang slip-slip chicken di kursi ruang tamu. Slip-slip chicken tu apo tu, Pono? Eh, waang baa ko engak bana. Slip-slip chicken tu aratinyo lalok-lalok ayam. Itu bahaso Inggris. Oh. Tibo-tibo aden terkejut di pambaringan. Kironyo ado amak den di muko den manjagoan den. Nyo jagoan den wakatu tu, "Oi Pono, jago Pono." Itu kecek amak den. Ramba-ramba si ka duduak di banda, tolong iliakan, tolong dangakan dek waang Pono sambia duduak. Iko nan bana den katokan, itu kecek amak den. Silakan, Mak. Amak ibo mancaliak ang Pono, lamo bana waang marando tagang. Kok lai namo waang Pono, amak ka manjodohkan waang jo Dormita, anak si Burhan. Sia Burhan tu, Mak? Burhan tu, Mak? Indak. Burhan tu mantan pacar amak dulu. Itu kecek amak den. Manjawek den katiko tu, "Lai rancak, Mak?" "Eh, alah rancak lo nan ka waang tanyo. Ang se buruak, salero mamiliah lo." Itu kecek amak den. Tiyo dek amaknyo, mato condong ka nan rancak, Mak, salero condong ka nan lamak. Ang ka babini apo indak ko? Iyo, Mak. Tu baa lai? Sekadar waang katahui Pono, Dormita tu inyo jando takajuik, itu kecek amak den. Jando takajuik ko baa ko? Jando takajuik tu aratinyo, baru siap baralek lakinyo lari, baa kok waang manyolo sajo. Iko ka dilanjuikkan carito ko apo indak? Oh, iyo, iyo, iyo. Lanjut. Amak den bakato katiko tu, Dormita tu kayo bana iyo indak, tapi jadilah inyo duo periode manjabat sabagai ketua julo-julo tembak. Oh, kapa gulo tu? Indak baa doh, Mak. Asakan amak sanang, ambo manuruik sajo, lamak dek amak, katuju dek ambo. Raso cawan di tapi bibia, babini juo aden jadinyo, Mak. Barakhir sudah, den lalok samo jo kuciang. Hai, abih jam baganti jam, abih siang baganti malam. Pas bisuak paginyo ambo basiap manuju ka rumah Dormita. Ambo pakai baju rayo nan kapatang. Ambo semprot badan ambo jo parfum Paris. Dari ujuang kaki sampai ka ujuang rambuik, muncuang aden ambo semprot pulo. Rambuik ambo lah ambo galimangkan jo minyak formet. Ambuak ambo tagakkan sarupo macang dicucuik. Katiak ambo lah ambo oleskan jo diodoran. Barangkek kami jadinyo ka rumah Dormita, Mak Kanduang e. Gagah Pono tu. Tantulah iyo dek waang, tapi aden ka basobok jo calon bini den Dormita. Kain caua panjang sambilan, lapuak tarampai ateh tarali. Lamo jo lambek kami dek bajalan, sampai juo kami di rumah Dormita. Ndak tangguang sanangnyo hati bacampua raso jo cameh. Dado den berdebar-debar, jantuang den berdetak begitu kencang, rasonyo den diambek dek polisi di jalan. Apak Dormita si Burhan lah standby manunggu di pintu. Amak den inyo lah sanang pulo hatinyo, inyo tagalak katiko tu amak den. Maklum basobok jo mantan lamo baliau, oi si Burhan e. Ha, sanang pulo ati amak den. Bakato aden wakatu tu, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Manga waang jawek pulo? Nan manjawek tu apak Dormita, bukan waang. Oh, iyo, iyo, iyo. "Waalaikumsalam," kecek apak Dormita. "Masuak, masuak, Pono." Kami disuruah masuak katiko tu baduo jo amak den. Lah masuak ka dalam rumah kami katiko tu. "Ah, silakan duduak, Pono," kecek apak Dormita. Batanyo apak Dormita ka ambo, "Apo minum, Pono? Teh? Kopi?" "Teh talua sajo, Pak," itu kecek ambo. "Ha, mohon maaf, Pono, kalau teh talua yo indak ado. Maklum sajo, Pono, ayam kini sadang datang bulan, jadi perai batalua." "Kalau baitu," kecek apak, "indak masalah, Pak, ganti sajo jo aia putiah pakai tadah." "Kalau baitu," kecek waang, "Pono, manunggu waang agak sabanta." Sambia manunggu aia tibo iyo di ateh meja, nyo panggiakan Dormita dek apaknyo dari dalam kamar. "Dormita yang barado di dalam kamar, silakan keluar." Itu kecek apak Dormita. Indak den sangko rigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi. Indak den sangko ka bakcando iko, kiro Dormita badannyo sagadang jawi somental Australi. Dormita dorong minyak tanah. Kok den caliak den pandangi, pawonyo sagadang batang karambia. Bakato aden kapado amak den katiko tu, den bisiakkan amak den, "Lai nak tabali lauak pagi wak ko, Mak?" Itu kecek den ka amak den katiko tu. Apo ka den lo Pono bisiakan? Tapi amak den ndak ado di siko, tantu ka waang den bisiakkan, waang den anggap amak den untuak samantaro. Ayolah. Bakato amak den kapado den wakatu tu, "Ang jalani sajolah dulu untuak samantaro, Pono." "Tapi awak dak cinto doh, Mak." "Eh, alah, cinto-cinto juo kecek ang lai. Cinto tu akan tumbuah sendiri, karano sering bertemu. Lai jaleh dek waang, Pono?" Itu kecek amak den. Gaul pulo amak ye. "Tantulah iyo dek ang. Emangnyo waang sajo nan gaul?" Itu kecek amak den. "Kalau baitu kecek amak, ambo manuruik sajonyo, Mak. Asalkan amak yes, ambo juo yes." Kalau saya, no. Dormita duduak di sabalah ambo, bakato Dormita katiko tu, "Tanang sajolah Uda, kalau Dormita alah resmi manjadi istri Uda, Dormita bajanji, Da, akan manservis Uda abis-abisan." Memangnyo Honda diservis? Eh, waang dak mangarati doh. Iko urusan urang gadang. "Kalau baitu kato Dormita, ambo setuju banget." Hari babuek, tanggal ditentukan jadinyo. Kami indak baralek, cukuik manikah sajo. Badoa ketek-ketek. Tanggal bara baralek jadinyo? Oh, kok itu yo, sorry. Ndak bisa den sabuik ka waang doh. Itu rahasia. Pertemuan lah salasai jo keluarga Dormita. Kami babaliak ka rumah katiko tu baduo jo amak den, sambia manunggu jadwal manikah yang sudah ditentukan. Abih ari baganti hari, abih minggu baganti bulan, lah 3 bulan lamonyo ambo dek manunggu. Tibo juo jadinyo hari H ambo manikah jo Dormita. Dengan mas kawin seperangkat alat mandi, sabun gundar gigi, sarato alat pancukua katiak. Ijab kabul salasai dibacokan di angku kali, sah ambo jo Dormita, resmi Dormita manjadi istri ambo. Seiring dengan waktu berjalan, Dormita tidak sesuai dengan yang diharapkan. Inyo telah melanggar perjanjian inyo surang. Dormita telah banyak berubah sebanyak 108 derajat. Kok Dormita lalok di ateh kasua, den nyo suruah lalok di bawah. Kok ka makan jo samba ayam, dagiang dek Dormita, tulangnyo agiahan ka ambo. Dormita lah berang-berang sajo, tiok sabanta Dormita marabo. Inyo tenju iyo lamari samba, piriangnyo campakan, pariuaknyo tendang. Pas wakatu tu ambo pulang malam dari tampek main domino di kadai, pintunyo tutuik dek Dormita, tapaso den lalok di lua, Mak ei. Tanpa bapikia panjang, ambo dak ingin hargo diri ambo diinjak dek Dormita. Malam tu juo ambo pindah lalok ka Hotel Merah Putih. Banyak pitih Pono tu. Banyak baa pulo pitih den dek waang ko, lai tau waang Hotel Merah Putih? Ndak. Aden lalok di pom bensin. Ndak talok dek den babini jo Dormita doh, Mak. Ndak babini dek Anti lah. Bialah den babaliak-baliak, Mak, marando tagang. Hoi! Oh, di siko Uda kiro, eh? Kau, Dor. Tabaun sajo dek kau di siko, yo. Den suruah Uda mambali Ajinomoto ka lapau, kamari kiro maonggoh jo paja kapuyuak ko. Pulang! Iko sadang gantuang carito, Diak, ah. Ndak ado carito, Uda tu beko nan den gantuang. Sabanta lai, Diak. Indak kecek den, pulang tu pulang, den katuk ah. Eh,